Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Puji syukur marilah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada malam yang berbahagia ini kita dapat mengaji dalam keadaan sihat wal afiah, dalam keadaan yang dipenuhi dengan nikmat Allah. Amin Allahumma amin. Okey, tuan-tuan, puan-puan semua, apa khabar? Semoga semua sihat wal afiat. Puan Dayang Alus, Assalamualaikum Puan Dayang. Waalaikumsalam. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Okey, puan-puan semuanya, apakah puan-puan semua dah ready untuk memulai? Kalau dah ready, silakan komen ready. Komen ready dekat komen Facebook. Kalau dah ready, kita akan mula. Dan satu lagi, sebelum kita terus membahas tentang hukum mem mati, saya ingatkan puan-puan dan tuan-tuan, jangan lupa sediakan buku nota dan pen. Nanti kalau ada yang mana-mana yang perlu kita catat, kita akan catat. Jadi ilmu itu bila puan atau tuan lupa, jadi boleh rujuk kepada buku catatan. Okey, dan sekali lagi insya-Allah kita pada bulan 1 kita akan buka kelas baru, kelas mengaji bersama Alwan. Sesiapa yang ingin join boleh terus menghubungi ke admin Alwan. Okey puan-puan, sekarang kita belajar tentang hukum mem mati. Tajuk kita pada hari ini adalah hukum mem mati. Yang mana kita ketahui kalau dalam ilmu tajwid itu ada namanya hukum non mati. Ada hukum non mati dan ada hukum mem mati. Hukum non mati itu dia selalunya beserta tanwin. Jadi hukum non mati ataupun tanwin. Tetapi kalau hukum mem mati, dia hanya ada mem mati sahaja, tidak ada tanwin ataupun yang lain. Dia hanya hukum mem mati. Okey, jadi hukum mem mati ada 3. Saya ulang sekali lagi puan-puan. Hukum mem mati ada 3. Ada 3. Yang pertama adalah idgham. Idgham. Tapi idgham apa? Idgham misline. Okey, saya ulang. Yang pertama idgham misline. Idgham. Apa maksud idgham? Idgham maksudnya ialah memasukkan da dengan dengung. Idgham itu masuk, tetapi selalunya idgham ini masuk dengan dengung. Okey, idgham misline hurufnya ada 1 sahaja. Ada berapa puan? Ada 1. Ada 1, betul. Ada 1 iaitu huruf mim. Huruf apa? Huruf mim. Jadi idgham mislan hurufnya hanya ada 1 huruf mim. Yang mana kita tahu mim makhrajnya keluar daripada mana? Mim. Makhraj huruf mim daripada mana tuan-tuan puan-puan? Siapa yang tahu silakan komen komen huruf mim makhrajnya daripada mana? Yang mana kita tahu makhraj huruf itu ada 5 dan mim di antara salah satunya. Okey, jadi huruf mim. Huruf mim makhrajnya daripada, silakan komen puan-puan, daripada mana? Siapa yang tahu? Tulis tahu mim itu daripada mana? Okey, Puan Nahasimah Junoh. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Tuan Taufiqur Rahman Yusuf. Assalamualaikum Ustaz, saya dari Indonesia, izin tengok kajian. Silakan
Tuan Taufiqur Rahman. Saya juga dari Indonesia. Sama-sama Indonesia kita. Puan Hasimah bibir. Puan Dayang bibir, Ustaz. Betul. Huruf mim makhrajnya berasal daripada asyafatani. Apa itu asyafatani? Asyafatani adalah bibir mulut. Jadi ketika kita mengucapkan huruf mim, bibir kita yang gerak. Mim. Maka disebut dengan asyafatani, bibir. Jadi hukum cara bacaan mim mati cara bacaan idgham mislain adalah dengung 2 harkat. Dengung dia berapa harkat? Dengung 2 harkat. Saya ulang sekali lagi. Hukum mim mati yang pertama adalah idgham mislain. Idgham mislain masuk dan mendengungkan. Hurufnya ada berapa? Hurufnya ada 1, iaitu mim. Saya ulang, hurufnya 1, mim. Cara bacaannya dengung 2 harkat. Dengung 2 harkat. Okey puan-puan? Faham? Jelas? Okey, jelas kan? Okey, jadi adanya dia dengung 2 harkat. Contoh, kam min fi'atin. Kam min fi'atin. Kam min fi'atin. Okey, kam min fi'atin. Kam. Dekat sini ada mim mati bertemu dengan mim. Jadi tadi hukum mim mati bertemu dengan mim. Mim mati bertemu dengan mim, maka dia kena baca dengung. Kenapa? Karena dia idgham mislain. Jadi kita bacanya kam min fi'ah. Saya ulang. Kam min fi'ah. One more, saya ulang. Kam min fi'ah. Jadi ketika kita membaca kam, itu dengung 2 harkat. Min itu ifa hakiki. Sembunyikan nun dan dengung. Jadi seharusnya min kita baca mil, tak kemudian tahan. Dengung itu kan tahan. Kam min fi'ah. Saya ulang sekali lagi. Kam min fi'ah. Jadi dekat sini ada 2 hukum. Yang pertama hukum idgham mislain, mim mati bertemu dengan mim. Yang kedua hukum ihfa hakiki, nun mati bertemu dengan fa. Yang pertama dengung, yang kedua sembunyi dan dengung. Okey, saya ulang sekali lagi contohnya. Kam min fi'ah. Kam min fi'ah. Okey tuan-tuan, ikut baca. Saya baca, kemudian tuan-tuan ikut. Kam min fi'ah. Okey, 1, 2, 3. Mula. Okey, alhamdulillah. Saya yakin tuan-tuan dan puan-puan baca dengan bacaan yang benar, iaitu dengan mendengungkan 2 harkat. Okey tuan-tuan, sekejap kita berhenti kerana tengah azan. Kita dengar azan sekejap, kemudian kita akan sambung.
Alhamdulillah, kita sambung lagi. Maaf tadi kerana ada azan, jadi kita dengar azan sekejap. Okey, dekat sini ada komen daripada Puan Osman. Tuan Osman. Mem yang kedua tanda bersabdu, tidakkah jadikan mem kedua hukumnya wajibul gunnah? Terdapat dengong. Okey puan. Okey tuan. Jadi kam min fi'atin. Kam min fi'atin. Mem kedua bertanda sabdu. Okey, kenapa bukan ini bukan hukum wajibul gunnah? Kenapa saya mengatakan bukan hukum wajibul gunnah? Kalau berwajibul gunnah, mem itu sabdu, tetapi sebelumnya tidak ada mem mati ataupun non mati. Maka hukumnya wajibul gunnah. Karena wajibul gunnah itu mem sabdu dan non sabdu. Dan ingat, memang mem sabdu dengan nun sabdu, tetapi yang sebelum mem ataupun non, dia tidak ada mem mati ataupun non mati. Bila sebelum mem ada non, maka hukumnya idgham bi gunnah ataupun idgham ma'al gunnah. Kalau sebelum mem sabdu ada mem mati, hukumnya idgham mislain. Ada juga yang mengatakan idgham syafawi, karena mem mati huruf yang berasal dari syafawi, jadi idgham syafawi. Ada juga yang mengatakan idgham mislain shaghir, dan ada juga yang mengatakan idgham mimi, karena ada dua mem. Jadi itu adalah sebutan yang sama. Walaupun ada beberapa nama, tetapi orangnya ataupun bendanya hanya satu, yakni mem mati bertemu dengan mem. Hukumnya idgham mislan ataupun idgham mislan shaghir ataupun idgham syafawi ataupun idgham mimi. Jadi cara bacanya dengung dua harakat. Wan bintun Zai dua harkat, betul, jelas Ustaz. Bintu Zai mim dengung dua harkat, jelas, alhamdulillah. Puan Nasia idgham mislain shaghir, betul Puan Nasia, idgham mislain shaghir. Jadi idgham mislain shaghir ataupun idgham mislain, itu semua adalah sama. Intinya apa? Saya ulang sekali lagi. Hukum mem mati yang pertama adalah idgham mislain. Idgham mislain itu apa? Apabila ada mem mati. Mem mati tuan-tuan, mem mati bertemu dengan mem. Maka bacanya dengung dua harkat. Ingat mem mati bertemu dengan mem, dibaca dengung dua harkat. Contoh, kam min fi'ah. Pada perkataan kam, kam ini dengung dua harkat. Kam min fi'ah. Kam inilah yang disebut dengan idgham mislain.
Okey, saya baca sekali lagi, kemudian puan-puan, tuan-tuan di rumah ikut baca. Bismillahirrahmanirrahim. Kam min fi'ah. Okey, mula. 1, 2, 3. Sama-sama. Alhamdulillah, saya yakin tuan-tuan di rumah membaca dengan betul seperti yang saya ajarkan tadi. Okey. Okey, kita tengok contoh yang lain. Contoh yang lain dalam Al-Quran. Ini seperti ini, kejap. Seperti ini. Okey. Yang pertama ialah mislahum ma'ahum. Mislahum ma'ahum. Yang mana kita lihat ada hukum mim mati. Dekat sini ada mim mati bertemu dengan mim. Mim mati bertemu dengan mim. Setiap mim mati bertemu dengan mim, baik mim itu ada sabdu ataupun tak ada, dia tetap hukum idgham mislain ataupun idgham syafawi. Kena dengung dua harkat. Contoh, mislahum ma'ahum. Saya ulang sekali lagi. Mislahum ma'ahum. Hum ma'ahum. Saya ulang sekali lagi, puan-puan boleh mengikutinya. 1, 2, 3. Mislahum ma'ahum. 1, 2, 3. Alhamdulillah, mantap bacaan tuan-tuan, puan-puan, betul. Walaupun saya tidak mendengarkan, saya tak boleh dengar, tapi saya yakin tuan-tuan dan puan-puan membaca seperti yang saya ajarkan. Mislahum ma'ahum. Hum ma'ahum. Mim mati bertemu dengan mim. Okey, ini contoh pertama. Contoh kedua, ajrahum marratain. Ajrahum marratain. Kita tengok tuan-tuan, dekat sini ada mim mati, ajrahum. Mim mati bertemu dengan apa? Bertemu dengan huruf mim. Jadi apabila mim mati bertemu dengan mim, maka kena dengung dua harkat. Dengungnya dua harkat. Jadi bacanya ajrahum marratain. Ajrahum. Okey, sebelum itu aj ni hukum apa-apa? Hukum apa-apa. Aj adalah hukum. Hukumnya apa aj? Siapa yang tahu apa hukum aj? Sila tuan-tuan komen. Apa hukum aj? Aj, dekat situ ada hukum. Ajrahum marratain. Aj hukumnya apa? Silakan puan-puan komen. Okey, aj tadi hukumnya apa? Okey. Hukumnya adalah qalqalah sughra. Kenapa qalqalah sughra? Karena jim puan Dayang qalqalah. Tapi qalqalah sughra karena jim termasuk huruf qalqalah. Sedangkan sughra dia kecil. Kenapa kecil? Karena jim itu bertanda mati dan berada di pertengahan kalimat ataupun pertengahan bacaan. Maka dia termasuk qalqalah sughra.
Ajrahum, mem bertemu dengan mem, maka dia idgham mislain. Marratain, marra, ra ini dibaca tebal ataupun tafhim. Karena ra berbaris atas, maka dia dibaca tafhim. Marratain, ta ini berapa harkat Ustaz? Ta ini boleh 2 harkat, boleh 4 harkat, boleh 6 harkat. Disebut dengan mad line. Mad line. Mad line itu ia mati sebelumnya berbaris atas ataupun waw mati sebelumnya berbaris atas dan kemudian diwaqafkan. Dan dia terjadi ketika berhenti sahaja. Kalau dia terus, dia akan dibaca 1 harkat. Tetapi kalau berhenti, boleh 2, boleh 4, boleh 6. Saya ulang sekali lagi bacaannya. Ajrahum marratain. Saya ulang, kemudian tuan-tuan dan puan-puan di rumah silakan baca. Ajrahum marratain. Ajrahum marratain. Okey, baca 1, 2, 3. Mula. Alhamdulillah, bacaannya bagus, mantap, mantul, mantap betul. Jadi bacaan tuan-tuan saya yakin betul. Kenapa? Karena tuan-tuan ikut seperti yang saya baca tadi. Okey. Contoh seterusnya adalah fi qulubihim marad. Fi qulubihim maradun. Maradun. Dot ingat makhraj dot. Lidah berada, tepi lidah berada di gigi geraham, sama ada kanan ataupun kiri. Jadi bukan dot tapi dot ataupun dot. Maradun, maradun ataupun maradun. Tapi kalau di tengah maradun salah. Dia bukan di tengah tapi di geraham kanan ataupun kiri. Dan sifatnya disebut dengan istitalah. Okey, saya ulang. Fi qulubihim marad. Fi qulubihim marad. Fi mat asli, qulu mat asli, bihim mem mati bertemu dengan mem, hukumnya adalah idgham syafawi ataupun idgham mislain. Idgham mislain. Saya ulang, kemudian tuan-tuan dan puan-puan silakan baca. Fi qulubihim marad. 1, 2, 3. Silakan baca. Alhamdulillah, bacaannya bagus. Saya yakin betul, mantap betul, mantul. Puan-puan. Okey, tuan-tuan juga sama, bacaannya saya yakin betul. Okey, untuk contoh yang keempat adalah wa in kuntum marda. Wa in kuntum marda. Okey. Wa in adalah hukum ihfa hakiki. Jadi sembunyi dan dengung. Wa in kun sama juga nun mati bertemu dengan ta, ihfa hakiki. Tum mem bertemu dengan mem, idgham syafawi. Jadi membacanya ialah dengung 2 harkat. Marda, da. Berapa harkat da? Da dia dibaca 2 harkat karena mak asli. Marda, mar ra itu dibaca tebal. Sebab dia adalah tafkhim. Kenapa tafkhim? Karena sebelum ra mati ada baris atas ataupun setelah ra mati huruf isti'la. Dha. Wa in kuntum marda. Saya ulang sekali lagi, kemudian tuan-tuan ikut. Wa in kuntum marda. 1, 2, 3.
Ya, wa in kuntum, alhamdulillah, betul. Itu tadi. Okey puan-puan, tuan-tuan, itu tadi adalah hukum mem mati bertemu dengan, saya ulang, mem mati bertemu dengan mem, hukumnya adalah idgham mithlain ataupun idgham mithlain shaghir ataupun idgham syafawi. Jadi ini contohnya tadi, contoh idgham mithlain shaghir ataupun idgham mithlain. Okey, saya ulang sekali lagi puan. Hukumnya ada 3 hukum mem mati. Yang pertama ialah idgham mithlain. Idgham mithlain bacanya dengung 2 harakat, hurufnya ada 1 mem. Jadi apabila ada mem mati bertemu dengan mem, maka kena baca dengung. Contoh, kam min fi'ah. Ketika kita baca kam, maka kena baca dengung. Kam min fi'ah. Okey puan-puan, kita akan lanjut hukum yang kedua. Tetapi sebelum lanjut ke hukum yang kedua, kalau ada puan-puan ingin join ataupun ingin bergabung mengaji bersama Alwan dengan metode 3T ataupun 3T, yakni tajwid, tadabbur dan talaki, boleh tekan link di atas. Boleh ada tekan link yang berada di komen. InsyaAllah pada bulan 1 kita akan buka kelas yang baru. Semoga kelas itu berjalan dengan lancar. Silakan puan-puan. Okey. Kita sambung kepada hukum yang kedua. Hukum mem mati yang kedua ialah ikhfa syafawi. Hukum apa puan? Hukum ikhfa syafawi. Bukan ikhfa hakiki tau. Ikhfa tu ada ikhfa hakiki, ikhfa syafawi. Apa beza ikhfa hakiki dengan ikhfa syafawi? Kalau ikhfa hakiki, dia non mati ataupun tanwin dan hurufnya ada 15. Tetapi kalau ikhfa syafawi, khusus mim mati sahaja. Hurufnya pun hanya 1, iaitu ba. Hurufnya hanya 1, iaitu ba. Tapi jangan keliru. Kalau non mati bertemu dengan ba, itu iqlab. Tapi kalau mem mati bertemu dengan ba, baru yang dinamakan ikhfa syafawi. Saya ulang sekali lagi, hukum yang kedua namanya ikhfa syafawi. Kenapa syafawi? Mem mati bertemu dengan ba. Mem itu huruf yang keluar daripada syafawi ataupun bibir. Jadi hukum yang kedua ialah ikhfa syafawi. Ikhfa itu menyembunyikan, syafawi itu di bibir. Apa yang disembunyikan di bibir? Biasa kalau orang perempuan yang di bibir itu lipstick. Kalau orang lelaki, kadang-kadang gula-gula, bagi perokok rokok. Tapi dekat sini bukan itu. Yang disembunyikan adalah huruf ba. Huruf apa? Bukan huruf ba, huruf mim. Kita menyembunyikan huruf mim. Jadi apabila ada mim mati bertemu dengan ba, huruf mim itu disembunyikan. Macam mana cara menyembunyikannya? Nanti kita akan belajar. Okey. Jadi cara bacaan dulu. Cara bacaannya dengung 2 harakat dan bibir tidak rapat. Menyembunyikan di bibir. Jadi yang kita sembunyikan di bibir itu adalah huruf mim. Dengung 2 harakat, bibir tidak rapat. Kenapa bibir tak rapat? Karena kita tak nak jadi bunyi mim. Kita nak mim tapi kita sembunyikan. Jadi bibir itu tidak rapat. Saya ulang sekali lagi. Bagi puan-puan yang ingin menulis, silakan catat. Bagi yang ingin mencatat supaya tidak lupa. Jadi ikhfa syafawi itu mim mati bertemu dengan ba ataupun mim mati berjumpa dengan huruf ba. Ingat mim mati jangan keliru nun mati. Sebab bila keliru nun mati, maka dia masuk kepada iqlab.
Kita tak nak membahas iqlab, tapi kita nak membahas mim mati. Jadi mim mati bertemu dengan ba, ifa syafawi. Ifa itu sendiri menyembunyikan. Jadi cara bacaannya dengung, 2 harkat dan bibir tidak rapat. Dengung 2 harkat dan bibir tidak rapat. Kenapa bibir tidak rapat? Karena kita menyembunyikan mim. Okey, menyembunyikan mim. Okey. Contoh puan-puan, contohnya dekat sini. Fahkum. Seharusnya fahkum bibir rapat. Fahkum bainahum. Itu cara baca biasa. Fahkum bainahum. Salah. Kenapa salah? Karena bibir rapat. Sedangkan dia bibir tak boleh rapat. Fahkum bainahum. Jadi bukan kum, tapi kum. Fahkum. Jadi di antara 2 bibir ni boleh letak kertas supaya tidak rapat. Itu seolah-olah ada kertas boleh masuk di antara bibir ni. Fahkum bainahum. Jadi dia bukan fahkum bainahum. Yang betul fahkum bainahum. Kum bainahum. Bacaan kum itulah yang disebut menyembunyikan mim. Jadi bibir tidak rapat. Karena bunyi kum, kalau tidak disembunyikan bibir rapat kum, tapi kita sembunyikan jadi kum. Fahkum bainahum. Fahkum bainahum. Okey puan-puan, saya baca, kemudian puan-puan, tuan-tuan boleh ikut. 1, 2, 3. Fahkum bainahum. Fahkum bainahum. Renggangnya sehelai kertas, betul. Boleh letak kertas ataupun jadi seolah-olah kertas itu, sehelai itu boleh masuk dalam bibir. Tapi bukan berarti fahkum terlalu renggang juga tak boleh, tak jadi. Jadi fahkum bainahum. Saya baca, kemudian tuan-tuan, puan-puan kat rumah boleh mengikutinya. Fahkum bainahum. Sekali lagi. Fahkum bainahum. 1, 2, 3. Okey, alhamdulillah betul bacaan puan-puan. Bagus puan-puan. Mantap tuan-tuan. Mantul, mantap betul. Jadi yang betul mim tidak rapat. Fahkum bainahum. Fahkum, mim mati bertemu dengan ba. Jadi bibir tidak boleh rapat. Kalau yang atas tadi kan kam, bibir rapat. Tapi kalau ni kum, bibir tak rapat. Bainahum. Bainahum ini disebut dengan bacaan lin. Bukan maklin, tapi bacaan lin. Bacaan lin. Okey puan-puan. Dekat sini alhamdulillah. Ni ada di tengah. Assalamualaikum semua. Puan Raha baru join. Waalaikumsalam. Ifat Safawi, betul Puan Nasimah. Menyembunyikan di bibir dengan 2 harkat, bibir tidak rapat. Mim mati berjumpa dengan huruf ba, renggangnya adalah sehelai kertas. Itu adalah hukum idgham ifa syafawi. Okey, kita tengok contoh yang lain tentang ifa syafawi. Ya, bacaan dia lembut, betul. Fahkum, bukan sebab dia kalau kita kasar tak jadi juga. Fahkum tak jadi. Dia memang lembut bacanya. Fahkum memang tak akan jadi kalau kasar. Okey, dekat sini saya bagi contoh. Yang pertama ialah wa may ya'tasim billah. Saya ulang. Wa may ya'tasim billah. Okey, wa may saya baca, kemudian puan-puan dekat rumah silakan ikut. Wa may ya'tasim billah. Sekali lagi.
Wa may ya'tasim billah. Silakan 1 2 3. Alhamdulillah, bagus puan-puan. Saya walaupun saya tak dengar tapi saya yakin bacaan puan-puan itu betul dan bagus. Wa may ya'tasim billah. Wa may. Tengok wa may ada nun mati bertemu dengan ya. Ini disebut dengan hukum idgham ma'al ghunnah ataupun idgham bi ghunnah. Masuk beserta dengung. Waman menjadi wa may ya'tasim mim mati bertemu dengan ba, bacaan ifa syafawi, bibir tidak rapat. Wa may ya'tasim billah ba bertemu dengan lafaz Allah. Ba kena baca, lafaz Allah dibaca dengan bacaan tarqiq ataupun tipis. Kalau tebal kan billah. Tetapi tuan-tuan kita baca tipis jadi billah. Dan minggu depan kita belajar alif lam. Ini Allah ni lafaz alif lam apa? Minggu lepas kita tentang belajar tentang alif lam syamsiah dan alif lam qamariyah. Sekarang kita berjumpa billah, lafaz Allah alif lam apa? Silakan puan-puan, tuan-tuan jawab di komen. Alif lam apa? Alif lam qamariyah ke alif lam syamsiah? Sila tuan-tuan, puan-puan tulis di komen alif lam qamariyah ataupun alif lam syamsiah. Billah alif lam qamariyah ataupun alif lam syamsiah. Silakan puan-puan, tuan-tuan semua jawab di komen. Silakan. Saya tunggu tahu. Betul Puan Dayang, 100 untuk Puan Dayang. Hebat, alhamdulillah. Mantap. Alif lam syamsiyah ataupun idgham samsah. Betul. Ada juga yang mengatakan idgham samsiyah. Karena idgham itu bukan dengung Idgham itu adalah masuk. Ataupun alif lam syamsiyah. Billah, lafaz Allah itu sendiri mad asli tapi kerana berhenti. Wa may ya'tasim billah, maka jadi mad arid lis sukun. Okey puan-puan, kita ada lagi contoh, beberapa contoh. Kita masuk contoh yang kedua. Wa ma hum bi kharijin. Saya ulang. Wa ma hum bi kharijin. Wa ma hum bi kharijin. Silakan puan-puan ikut baca. Saya ulang sekali lagi. Wa ma hum bi kharijin. 1 2 3. Alhamdulillah, bagus puan-puan. Bacaan puan-puan bagus. Pasti tuan-puan tanya, macam mana Ustaz tahu bacaan saya bagus? Ustaz kan tak dengar. Ustaz memang tak dengar, tapi Ustaz yakin bagus kerana puan-puan membaca seperti yang Ustaz baca tadi. InsyaAllah bacaan itu betul. Wa ma mad apa? Ma mad asli ataupun mad tabi'i, panjang 2 harakat. Hum, mim mati bertemu dengan ba, menyembunyikan mim,
beserta dengong. Jadi wa ma hum itu hukum ifa syafawi. Bi kha mad asli, dan kha makhraj kha berasal daripada al-halqi. Kha al-halqi bagian atas. Jadi ketika kita bi kha, maka kha itu ada getaran. Wa ma hum bi kharijin. Ri dibaca tafhim atau tafhim dibaca tarqiq. Apa itu tarqiq? Dibaca tipis karena ra berbaris bawah. Jin itu disebut dengan mad arid li sukun karena kita berhenti. Mad asli yang diwaqafkan maka dia akan menjadi mad arid lis sukun. Mad asli pada huruf kha. Okey puan-puan, saya ulang sekali lagi. Wa ma hum bi kharijin. Wa ma mad asli, hum ifa syafawi, bi kha ma asli, rijin mad arid lis sukun. Okey puan-puan, sebelum kita habiskan contoh yang di bawahnya, saya ingatkan sekali lagi bagi tuan-tuan dan puan-puan yang ingin bergabung mengaji bersama Alwan berdasarkan 3 tri ataupun 3 T, talaki, tajwid, talaki dan tadabbur, silakan klik komen yang berada di bawah. Muhammad Safwan Fatih, admin, silakan klik dekat sana. Okey puan, kita sambung lagi. Contoh yang seterusnya ialah perkataan ayatnya berbunyi taqikum ba'sakum, taqikum ba'sakum. Okey, saya baca kemudian puan-puan di rumah ikut. 1, 2, 3. Taqikum ba'sakum, taqikum ba'sakum. 1, 2, 3. Alhamdulillah, bagus, mantul, mantap betul. Taqikum, dekat kum itu dengung. Kenapa kum dengung? Karena mem mati bertemu dengan ba, maka kena dengung. Tapi sembunyikan mem, bibir tak rapat. Taqikum ba'sakum, bukan kum ba'sakum, salah. Taqikum ba'sakum, salah. Tapi yang betul taqikum ba'sakum. Itu yang betul. Taqi. Qaf makhrajnya dekat mana puan-puan? Qaf, siapa yang tahu silakan komen makhraj qaf. Taqikum, taqi, siapa yang tahu makhrajnya kat mana? Makhraj qaf berada di al-lisan. Al-lisan iaitu di pangkal lidah. Pangkal lidah naik ke atas sedikit. Qaf. Kalau kaf dia lebih tipis. Kaf. Dia berdekatan makhraj tetapi dia berlainan sifat. Taqikum qaf. Taqikum idgham ifa syafawi. Ba'sakum tidak ada hukum. Jadi hukumnya kat sini hanya ada 2, mad asli dengan ifa syafawi. Okey tuan-tuan, puan-puan, clear tak? Pangkal lidah, betul Puan Nahasimah. Puan Nahasimah Junoh, betul. Dekat pangkal lidah. Okey, seterusnya perkataannya adalah wahum bada'ukum.
Wahum bada'ukum. Wahum mim mati bertemu dengan ba. Mim kena sembunyikan, kemudian dia kena dengung. Wahum salah. Yang betul wahum bada'ukum. Sorry. Wahum bada'ukum. Wahum bukan wahum, tapi wahum bada'ukum. Hum adalah ifa syafawi. Bada'u itu adalah mad badal, tetapi ada yang mengatakan mad asli. Kalau saya menganggapnya adalah mad badal. Kenapa mad badal? Karena mad badal itu adalah pengganti. Apabila ada dua hamzah, maka satunya diganti dengan huruf mad. Tetapi yang kat sini mad badal karena setiap hamzah yang bertemu dengan huruf mad, alif, waw, ya, itu disebut dengan mad badal. Tetapi hakikatnya mad badal dengan mad asli, cara bacaan dia sama, iaitu dua harakat. Wahum bada'ukum. Saya baca, kemudian puan-puan ikut. 1, 2, 3. Wahum bada'ukum. Wahum bada'ukum. Silakan tuan-tuan dan puan-puan. 1, 2, 3. Alhamdulillah, bacaannya bagus puan-puan. Bacaan puan-puan betul, tuan-tuan juga betul. Alhamdulillah. Okey puan-puan, sebelum saya akhiri kelas live hari ini, insya-Allah kita minggu depan kita akan live juga di masa yang sama, waktu yang sama, cuma tajuk yang berlainan. Kalau tajuknya tetap hukum mim mati, tetapi yang ketiga iaitu izhar halki. Sekali lagi, izhar syafawi. Izhar syafawi. InsyaAllah kita akan sambung minggu depan. Tetapi sebelum saya akhiri, tuan-tuan dan puan-puan, adakah yang kurang jelas ataupun ada pertanyaan, silakan ditanyakan. Kalau boleh saya akan menjawabnya sekarang juga. Alhamdulillah jelas ya puan-puan. Alhamdulillah kalau jelas. Sebelum kita akhiri, saya ulang sedikit hukum mim mati ya. Hukum mim mati. Hukum mim mati semuanya ada tiga. Tapi kita hari ini hanya belajar dua dulu. Kita belajar jangan terlalu cepat-cepat, tapi slow tapi steady. Slow dan dapat steady je. Jadi hari ini kita belajar dua. Yang pertama ialah idgham mislain. Idgham mislain itu apabila mim mati bertemu dengan mim. Mim mati bertemu dengan mim, cara bacaannya adalah dengung dua harakat. Contoh, kam min fi'ah. Kam dengung. Kam min fi'ah, sebab ada mim mati bertemu dengan mim. Yang kedua ialah ifa syafawi. Mim mati bertemu dengan ba. Mim mati bertemu dengan ba. Jadi dengung dan bibir tidak rapat. Kenapa tidak rapat? Karena menyembunyikan mim. Fahkum bainahum. Fahkum bainahum. Okey tuan-tuan, puan-puan semua, saya rasa cukup jelas. Tetapi kalau ada yang kurang jelas, boleh ditanyakan. Dan insya-Allah saya akan sambung pada minggu depan di masa yang sama, pukul yang sama dengan tajuk hukum mim mati tetapi izhar syafawi. Dan sebelum saya akhiri, jika ada salah dan silap saya yang mana saya mengajar kurang berkenan di hati puan-puan dan tuan-tuan semuanya, saya mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada puan-puan, tuan-tuan yang telah menyertai kelas live saya. Semoga kita berjumpa di minggu depan di masa dan tempat yang sama. Amin. Semoga apa yang kita belajar hari ini mendapat ilmu yang
berkah serta bermanfaat. Amin Allahumma amin. Okey, terima kasih. Assalamualaikum.